Hello guys, this is Donoram Yakso and welcome back joto no Phrung Kaham YouTube channel so. First of all, aini Phrung Kaham YouTube channel subscribers and viewers no, nono khaphang ni khakchangmo yaphai ou. And tre tre je nai ye tongnai joto takhu mkhu rao no bo, nono bo je aini Phrung Kaham YouTube channel so nai ye tongnai joto no phai kaham bai khaphang khakchangmo yaphai saophi ou. Khe tini ni videos uchih ha kta tui ye phaiphi ha nrao ni buskang wo. Tini ni videos, I hope nrao ni baoh panda wo chuhmo ong mano, nrao ni baoh panda wo samung nangmo ong mano hing ye asa khe ou. Tini ni videos tma le sa ya kho, tini ni videos topics tma no nrao no simai ya kho. Abo ni baoh panda wo, chung videos ni topics sa nai ni baoh panda wo, tini ni videos tma chung nai ni baoh panda wo, abo no nai ya khosni skang wo, abo no sa ya khosni skang wo, nrao no keha ang request ma khe phi ou. Aini request le tma le ong no? Aini request khe bo se, je taoh pho nrao Phrung Kaham YouTube channel subscribe khe khoro. Uaingsouh ye nrao videos nai ye tongmo ni tola wo subscribe ye tong ou, subscribe wo press khe di and notification bell icon no press khe ye notification on khe tong di. Khe nrao tre buskang wo pho bo Phrung Kaham YouTube channel sing di yo videos chuhmo bai nangmo videos rao nrao nuhsao mai ni. Abo ni baoh panda wo videos ta tre buskang wo phai khe nrao miss ong ano, nrao miss ong yamo dei jat khe channel bai khlunglai tong di, Phrung Kaham YouTube channel no subscribe khe ye bell icon notification on khe ye nrao naisao ye tong di, tre buskang wo videos ta ta nuhsao nai. Khe nrao ni baoh panda wo helpful videos rao bangma tre buskang wo bo souhphai mai wano. Khe phai di, tini ni topics chung salai nai gra na. Tini ni topics le tma le ong no hing khe, tini ni topics khe bo se, tini ni topics ong ha je chung internet makmung use khe tong phuh wo phone ni message call rao no brekhe ye block khe sao nai. Phone message call no chung block khe ye, brekhe chung chini internet ba tre tre samung abo dei ma gbangma chung brekhe use khe nai. Online samung ha ba internet ni samung chung gbangma samung tang ou, net ni deing yo pho. Khe chung abo dei samung tang tong pho chung chini phone no message rao phai ya sing khe, call rao phai ya sing khe chung bari gulma ou. Samung tang thing yo chung khaukchi ou, disturb ou. Tete tatang call rao phai ou, message rao tete tatang phai ou, abo dei khe ma sing khe chung samung tang thing rao wo bari gulma mai ou. Khe phai di, tini yo bo videos ni deing yo chung nailai wano, brekhe ye chung internet wo samung tang tong phuh wo ba chini phone no chung samung tang tong phuh wo phone message bai call no chung brekhe ye block khe sao ye tong nai. Hing khe bai ni topics wo sa thing yo baha brouh khe choungphi ya no. Bo nini topics ba bethe kláima sle, flight mode che ri tong khe ba paimo sle choungphi mai ou nrao. Nung choung ye nai di, flight mode ri ye tong ha sing khe nini phone no ma samung tang mai ya. Internet pho nung use khe mai ya. Nini phone message pho thanng ya, call pho thanng ya, nung jinje pho call khe mai ya. Abo ni baoh panda chung flight mode maha rimo bai ong ya bungso rao. Flight mode maha chung rimo bai yo, abo samung no chung khe mai ya. Khe nrao bo videos tini yo nai ha sing khe nrao kaham khe simai nai, just as a simple trick se, but samung nangmo chini bo ye ktorther. Chung tini yo bo videos no nai nai. Khe phai di, chung taoh wo silai nai gra na, brekhe ye chung internet use khe phuh wo, brekhe chung call message no block khe sao ye chung chini internet no use khe mai. Chung tini yo nono ang bo videos dei yo phnuh khouh nai, nono live khe phnuh nai, buktui yo thanng ye, buktui setting wo thanng ye chung abo no activate khe nai, abo no chung kma kma khe nai, activate ba deactivate chung brekhe khe nai, abo no chung nailai nai. Khe phai di, taoh wo chung somoi no gbang khe ya mani, chini je nangmo topics no taoh wo chung thannglai gra na, and videos no nrao uaingsouh ye first to last nai ni choung di, skip khe man khe nai di. Videos no tang ye nai ha sing khe nrao mchikro mai nai, kaham khe kau samo bo khna ya, khe video samung, nrao no samung tang ye phnuh bo nrao nai ya ha sing khe nrao mistake ong nai. Abo ni baoh panda wo uaingsouh ye nrao no videos first to last nai ni bo ye ang request khe ou. Khe phai di taoh wo chung nailai gra na, brekhe ye phone call bai message no chung block khe sao nai, chung internet ni samung tang phuh wo ba internet use khe tong phuh wo. Phai di taoh wo mobile screen no ang tinang nai, nrao nai ye tong di bo videos no. Phone message bai call no chung block ba, block khe nai ba mthaoh sao ye tong nai ha sing khe, chung skang wo tma ma khe nai, chung skang wo chini setting option no chung ma thanng nai. Hing khe nrao nai nuh khna bo setting option tong ou. Khe bo setting option no chung skang wo ma ha nai. Khe phai di, bo setting option chung joto ni se tong ou, je smartphone use khe nai ba je phone no pho setting option le tong ou. Hing khe bo setting option no chung skang wo ma thanng nai. Hing khe setting option no phai di se na, khe se ha. Se pai khe nrao boro nai di, bangma option nai ye nuh khna, bangma option nai nuh ou. Borok bangma tong ou, tola sahka nai khe tong ou. Hing khe boro ni bsing yo chung tma ma khe nai, boro wo keha tong ou SIM cards and mobile networks hing ye option nrao nai nuh khna. Bo SIM cards and mobile networks hingmo wo chung bo option no ma hah nai. Hing khe phai di, taoh wo chung bo SIM cards wo hah na. Hing khe hahpai ha, hahpai khe nai di, boro option tong ou bangma. Boro option khe nrao nai nuh khna, VoLTE enable hing tong ou, set data plan hing tong ou, data roaming hing ye tong ou, khe always receive SMS, boro option bangma tong ou. Hing khe tini chini samung khe tma, chini samung khe tini yo chung chini phone call bai message no mthaoh sao ye brekhe ye tong yag nai, je somoi chung internet use khe ye tong phuh wo. Hingmo mani topics ni deing yo tini yo chung abo no activate khe nai. Khe nrao boro keha option nai nuh khna, VoLTE enable hing ye. Bo taoh wo deactivate nrao already nai nuh tong ou. Khe chung abo no khe yag nai ha sing khe tma ma khe nai. Abo no khe nai khe chung taoh wo bo no deactivate khe ye ma ri nai. Bo taoh no activate nai nuh tong ou, khe bo no deactivate khe ri di. Khe taoh deactivate khe ri ha. Deactivate khe ri ha sing khe taoh wo boro nini phone wo call bai message phaimai ya, arphuh no nung internet le chalao ye tongmai nai. Nung YouTube hing di, WhatsApp, Facebook hing di, nung thung ye tongmai nai. Khe bodei khe ye chung setting wo set khe ye la ni nang. Khe tini ni videos bo asuh no. Tini ni videos wo nrao hamyagmo bai nrao ni bo ye help tong ha sing khe, Phrung Kaham YouTube channels no subscribe khe ye help khe phlai ye tong di. Akhe tre buskang wo videos takta bai chuhmo videos rao maisao ye tong di. Khe joto no khakchang ha.